Malɛ malɛ kɛ run waŋ cäŋ dɛr kiɛ thiaŋ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Ɛn dämɔɔrun David Kɛkɛl ci ben kä la̱a̱c nɔ kɛ kuën ŋi̱i̱cä cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la kɔn a lɛni ciaŋ. Ya liak a tek Kuoth kɛ la kɔn a yopɛ gua̱a̱th in kuɛn kɔn rietkɛ. Ya ci lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth kɛ cɛ kɔn nööŋ kä juɔk in wɛɛr rɛwdiɛn. Juɔk ɛmɛ juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci ri min ŋäc kɔnɛ. Juɔk in wäl kɛl in ni ci kɔn ruac kɛ kui̱ ciaŋä kä ɣöö te kɔn kɛɛl kɛ Yecu. Ɛn walɛ ca kɔn lɛ ben la̱t duɔ̱ɔ̱r kä juɔk in wɛɛr rɛwdiɛn kɛ ta̱a̱n tekɛ kɔn kɛɛl kam ni kɔn. Ya ciaŋ kɛ ta̱a̱n tekɛ kɔn kɛɛl kam ni kɔn kä juɔk in wɛɛr rɛwdiɛn ɛmɛ ca kɔn la̱t ti ŋuan ti gɔw ti ca la̱t kɔn ɛmɛ ni kɔn tin ci wä kä ni̱n tin ci rɔ thiɔk. Ca kɔn la̱t ŋɔaani kɛ ta̱a̱ mari tin dee maar kɛ kɔn. Maar in tuɔɔk rɔɔdɛ kä ji̱ dhɔaar da̱ŋ rɛw ciek kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ cɔw kɛnɛ ciekdɛ. Maar kamädiɛn kɛ gaatkiɛn. Maar kamä ram min kuäär kɛnɛ ram in te lät pinydɛ. Mɛni maar kamä dulɛ. Maar naath kamä, maar naath ti la ji̱ dul kä kamnikiɛn. Mɛni maar ji̱ dulɛ kiɛ ji̱ ŋäthä kɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Te den ca lat kɔn lat ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Rɛy ŋi̱i̱cä nɛmɛ bi kɔn ti thi̱n ɔ walɛ. But ni walɛ bi kɔn kul la ni maar in te kam ni kɔn ce̱tkɛ ji̱ dulɛ. Kuën ɛmɛ tëë kä cäŋ in ŋuandiɛn. Jɛn bi kɔn kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th in wä kɔn kä kuën lɔ dee bi kɔn ciök tɔt bi kɔn kuën bi kɔn kul pal. Göörä jɛ bi kɔn kuën kä ji̱ Kolosi ciök 4, bɛth in rɛwdiɛn wä kä bɛth in ŋuandiɛn. Ya bɛth rɛw wä ŋuan rɛw in ca lat thi̱n. Ca lat ini. Ca lat in ɣöö ta̱yɛ palɛ ni ciaŋ. Kä ta̱yɛ ji̱nɛ kä lar a Kuoth tɛth lɔaac. Kä palɛ kɛ kui̱da bɛ kɛ ɣöö dee Kuoth kɔ lip thiik kɛ ɣöö dee kɛ ruac lat kɛ kui̱ ruac Kritho mi cuäŋ naath min ta̱a̱ yieenä kɛ kui̱dɛ. Kä palɛ ɛn ɣöö dee ruac lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi jɛ jakä jɔc ce̱tkɛ min dee lat. Palɛ. Nɛy luɔc ti lɔac Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuäär wa kɛɛliw, Gua̱a̱r mi gua̱n cuŋ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ kɛ ɣöö ci nɛy yop kä ci nɛy nööŋ kä jɛn juɔk in wɛɛr rɛwdiɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋi̱i̱c nɛy gua̱a̱rdiɛn kɛ ta̱a̱ marɛ tin dee tuɔɔk kam ni kɔ gua̱a̱rdiɛn rɛy dho̱ri kɛnɛ kam kɔ rɛy dulä mɛni kamdä kɛ nɛy tin thil ŋa̱th. Nɛmɛ gui̱r mi ci ruaacni kɛ la̱th piny gua̱a̱rdiɛn kɛ ɣöö dee kɛ jɛ kulɛ kɛp bi nɛy jakä yiëër min gɔaa kɛ ɣöö bi nɛy luäk kɛ jɛn bi nɛy lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Maar in dee tekɛ nɛy rɛy dulä dumi ci nɛy cual thi̱n. Nɛy thiec kɛ ɣöö bi nɛy luäk kɛ bi nɛy bo̱r rɛy kuäärdan ɛmɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ya ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ kɛ jɛ. Ta̱a̱ maar rɛy dulä ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi ca gɔ̱r ɛ laŋɛ kɛ kui̱ ram ɔ kiɛ laŋ ram mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Nɛmɛ lɛt i̱ ciɛ mi ca wä maar ce̱tkɛ min te mar diaal ni kɔ̱kiɛn. Dee kɔn gɛy kɛ ɣöö dee kulɛ cɔl i̱ maar i̱di ɛn laŋ kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn. Ya ŋäc kɔnɛ. Ca mar i̱ göl ca kɛ lat in maar kam wutdɛ kɛnɛ ciekdɛ, maar kam mi ji̱ gɔal kɛ gaatkiɛn, maar kam mi kuäär kɛnɛ lɛ kɛnɛ nɛy tin te pinydɛ ti la la̱a̱t. Ɛn tɛmɛ ca wä maar kam ji̱ dulä. A gua̱c kɛ mar diaal in kɔ̱kiɛn dee ji̱ dulä laŋ ɛ kɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee raan car ɣöö dee diɛɛr kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn kɛn ɣöö dee rat jɛn dee nhɔk kɛ lätdɛ kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ mi gua̱a̱th in cuc thi̱n dee yi luäk kɛ mi go̱o̱rɛ. Mi thilɛ jɛn bieyni dee yi moc kɛ bi̱i̱. Ɛ mi camɛ dee yi kamɛ. Tëëkɛ mi cucɛ dee yi cum. Tɛ rɔ̱k in diaal kɛn latdɛ rɛy mari. Mi ca wä maar na ɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn dhil luäk rɛy diɛɛridiɛn. Kä bikɛ nyuak bä rɛy tɛth lɔaac. Duundɛ ɣöö maar in ca lar gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱ dulkä ca pal ca la̱th nhiam ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu la mi di̱i̱t kä palä? Ɛ guir ŋukɛ dee kɔn jek kɔ rɛy riɛn dee pay kɔn kuɛn in tɛ̈. Kɛ ɣöö laŋ ɛ mi di̱i̱t rɛy kuɛn ɛmɛ ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ läŋɛ mi ci Puɔl ɛ thiec. La Puɔl cɛ na thiec ɛn ɣöö dee na laŋ kɛ kui̱dɛ. Ya kä ruaacni diaal tin gɔw tin ca gɔ̱r ɛ Puɔl rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ ɛn walɛ. Cɛ ci kɔn ruac kɛl ɛmɛ ka̱n kä ruaacnikɛ. Cɛ lar nɛnɛ i̱ laŋ ɛ kɛ kui̱dä. Rɛy maaradan gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ läŋä do̱ ca ji̱ ŋäth yakä cum kɛ ɣöö dee kɛn a ŋa̱c i̱ mi läŋ raan kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn ɛ jɛn biɛl in nyoth maar in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kam ji̱ ŋäth a da̱ŋ rɛw. Ca riet mi ca gɔ̱r ɛ Ellen G. White kä bokdɛ min cɔal i̱ Gɛm in Di̱i̱t. Do̱ ca nyɛl i̱ mɛn gɔaa la Kritho ni ja liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ leny ŋɔaani diaal tin gɔw tin dee kɔn kɛ luäk ro̱o̱dan. Ɣöö mi ci raan tekɛ riɛk kä ci wi̱c jiök ɛn laŋä kɛ kui̱du. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ci Kuoth ɛmɛk li̱i̱ ran ɛ kɛn ɛ wä piny kɛ ɣöö ŋu bi raan ɛ jek ɔni mi ŋi̱ci jɛ ɛn ɣöö laŋ raan kɛ kui̱du. Jek raan ti diaal tin go̱o̱r raan kɛ. Thilɛ mi la dak kä ram mi la laŋ. Ko nɛmɛ a jam mocɛ kɛ buɔ̱m mi la jäkä kä Kuoth. Buɔ̱m mi ci raan dee jäkä ram mi dɔ̱diɛn. Jäkä ram mi la ja laŋ do̱do̱ jäkä jɛ do̱do̱ kä Kuoth. A tekɛ dääk kä ram mi ci laŋ. Mi laŋ kɔn jɛ kɔn buɔ̱m di̱i̱t. Mi leny ta̱a̱ in dee tekɛ kɔn mi ci kɔn laŋ. Puɔl jɛn a com in gua̱a̱th mɛ ɣöö laŋ gɔaa. Dee ji̱ ŋäth a ja lɛt ramɔ kɛnɛ ramɔ dɔ̱diɛn. Ci ji̱ mith na cum gua̱a̱th ɛmɛ kä ji̱ mith cu dhiec bɛl kɛ lɛ kɔn lɛŋ cum ni yɛ dämaari ni ɣöö a ram a laŋ kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn. Kɛ laŋ ra kɛ laŋ gua̱n cuŋni bumɛ. Kä lɛt ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛn te ɛ mi te kui̱c palä mi dee raan laŋ kɛ jɛ kɛ run waŋ kɛnɛ thiaŋ. Jɛn cum Puɔl nakä jɛn gua̱a̱th mɛ ɣöö dee ni diaal dee kɛ laŋ ji̱ ŋäth kä dee kɛn laŋ ni ciaŋ ni ciaŋ kä ji̱ Kolothi ciök 4 bɛr rɛw mɛn Yapeth ciök 6 bɛr 8 mɛn Thɛthalonika nhiam ciök 5 bɛr 7. Ce̱tkɛ Nehemia wa dee kɔn laŋ bä bitkä mëë laŋ Nehemia nhiam kua̱r bitdä. Te kɔn kɛ baŋ ti dee kɔn laŋ kɛ guäthni diaal tin gööl kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r ci tuɔɔkɔ. Dee raan laŋ ɛ ruacɛ kä dee raan laŋ bä rɛy lɔaacdɛ rɛy ci mi. Duundɛ ɣöö te kɔn kɛ ŋa̱th bä ɛn ɣöö yiëë ŋɔaar rɔɔdɛ la laŋ ni kɔn la ka gɛɛrɛ la ka rialɛ kɛ kä Rom ciök 3 bɛth in da̱ŋ rɛw bäkɛl. Wa kui̱c kɔn laŋ ɛn dee laŋ kɔn cäŋ kui̱c kɔn mɛn dee kɔn ɛ lat. Mɛ canɛ lat ɔ kɛɛliw yiëë ŋɔaar rɔɔdɛ bɛ jɛ loc. Gua̱th mɛ ji̱ Puɔl ji̱ Kolothi thiec kɛ ɣöö dee kɛn laŋ kɛ kui̱ nɛɛni tin dat kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Nɛmɛ nyuthɛ kɔn ɣöö nɛnɛ thilɛ mi ro̱ŋ kä raan cäŋ ji̱n ŋi̱i̱c ruacni Kuɔth mi thuɔ̱k bumi kiɛ ti̱i̱di ŋäc ŋu kiɛ bumi di. Go̱o̱ri ram mi dee laŋ kɛ kui̱du. Ɛn ɣöö bumi kɛn ɣöö ŋäc ŋu mɔ ci kɛ ro̱ŋ kɛ kui̱ lat naŋ thukni Kuɔth ti gɔw raar. Cäŋ jɛn Puɔl puɔ̱nydɛ. Lotdɔ kɛn ɛ ro̱ŋ ɣöö dee laŋ kɛ kui̱dɛ kärɔa. Cu dämani cu kɛ thiec ɣöö bikɛ laŋ bä kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö dee riɛt tin dee ɛ lat dee kɛn ben kɛ gua̱a̱thdiɛn. Mi ciɛ nɛmɛ ɛ jɛn maar Kurcini min thuɔ̱k. Ɣöö laŋ kɔn ramɔ kɛ kui̱ ram min dɔ̱diɛn. Nhɔk Kuothɛ kä lotdɛ maar lotdɛ ciaŋ maar kädan kä no̱o̱ŋɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ cuɔ̱ŋ dee kɔn la rɛy tëëkdan ɣöö dee ni dhil laŋ kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö dee kɔn laŋ ci ɣöö yiɛth kɔn mua̱a̱l kɔn piny ni ciaŋ. Nɛmɛ ci Ellen G. White mi kɔt tɔl lat kä Ministry of Healing kä page 501 kä page 511. Ɛ ɣöö dee kɔn laŋ guäthni diaal. Ɛ gua̱a̱th mi ti̱i̱ kɛ mi lätdi dee raar ɔ ŋiɛc kɛ ɣöö bi ruac kɛ kɛn gua̱a̱th ɛ ti̱i̱ kɛ ruaadu mɔ. Kiɛ gua̱a̱th ɛn ti̱i̱ jäl kiɛ gua̱a̱th ɛ ril rɛy lätniku. Wa kap ni lɔcdu nhial bitkä kä thiec luäk ni ciaŋ. Thiec buay kɛnɛ buɔ̱m min dee ji̱ moc kɛ ŋäc. Wa yiëë ɛn yiëë kɛ kɔn a bä raar i̱ ciaŋ. Ala ɣöö laŋ kɔn a bä raar kɛ laŋ ni ciaŋ rɛy tëëkädan. Mi ciɛ nɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ dee lat kɔn kɛ jɛn ciaŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Maran cäŋ ci kɔr guic, cäŋ ci kɔn cieŋ gua̱a̱th kɛl, cäŋ ci kɔr ŋäc. Banɛ dhil laŋ ramɔ kɛ kui̱ ram dɔ̱diɛn. Pekni ɣɔaa diaal kui̱ muɔ̱ɔ̱n. Laŋ kɔn kɛ kui̱dan rɛy ɣɔaa an cieŋ kɔn thi̱n. Laŋ kɔn kɛ kui̱ bo̱o̱thni. Laŋ kɔn kɛ kui̱ la̱a̱ni Kuɔth ja guäthni tin bɛc bɛɛc. Laŋ kɔn kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin go̱r kɛ thuk Kuɔth ti gɔw kä cakɛ jɛ kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ lip duɔ̱p. Nɛmɛ maar mi leny ni nyuɛkdan kɛ tin luäk kɔn kärɔ̱. Maar ɛmɛ ɛ jɛn maar in dee te kɔn ɛlɔ̱ŋ mi a cum kɔn Puɔl ɛ ɣöö dee kɔn cieŋ ɛ jɛ rɛy lolä. Ɛn ɛ bi kuɛɛr kɛɛl kɔn palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuothda kɛ ɣöö ci nɛy bo̱th. Ŋi̱i̱c nɛy gua̱di̱n kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ maar mi gɔaa rɛy läŋä ram ɔ kɛ kui̱ ram ɔ dɔ̱diɛn ce̱tkɛ min ci ruaacni wi̱i̱ lath piny. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ci nɛy ŋi̱eec walɛ kɛ ji̱ ti kɛɛl kɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.